Dinini onios ongka domboor toima wo rung chogoi tongmani achom sake rung baye klai ekdom kirma sinsake lukurok domboor toima wo kochogoi thangka a kotna ongka domboor toima wo lokurok phaimani a jorwo domboor toimani narikel bagan hayakema narikel kunjo wo nainani thangmani a rungoke borok kilama tongo pura puri tiserai rok abo ekeno ekdom room kupulung borok tongmani a jorwo nokhao megla tongmani a jorwo tamong kha rung ekdom kirima sinsake philjake hekbo rung kbai ekdom kirima sinsake klaibe khal lukurok norok nainati omang bili bayong tongkha tabuk domboor toimawo Abo ekeno tini news ongkal Jini Debbarma Plant Tiprasa ekdom kirima sinsake plan crash ongoi ThoiKa abo ekeno Tiprasa ThoiKa ke Tiprasa Belai no duk nago kisamisa Tiprasa kisamisa kaham ongkha kisamisa nukjaka social media o saimang kabor no sinjaka kono ekdom kirima sinsake Tiprasa thuyo abo ekeno Jini Debbarma to joto sinima na bo plan no tongo lai abo ekeno tini plan crash ongoi heko plan crash ongoi ekdom kirima sinsake ThoiKa norok omang pili kam keno nai nai Oh videonew bising tei jing kaham keno saima ka tirprao tamo gotna ongoi tong abo ekeno nongnogo tongo te kisamisa income khlainani muskonge tamono oh video click khaidini nongbai manana oh videonew bising tei